Ich bin unschuldig. I am innocent. Weil mir das passiert ist, muss ich heute meinen Vater immer noch nicht lieben und achten. And because of that, I still must not love my father and not respect him. Wir lassen immer außer Acht. We always leave it out of respect. Dass nur und ausschließlich nur das zu uns kommt, was wir für unsere Weiterentwicklung benötigen. That only and only that what which we require for our own further self-development comes to us. Wir können ein ganzes Leben lang in einem Hamsterrad rennen und sagen, ich habe alles schon bearbeitet. One can spend a whole life in a rat race and think one has done and achieved and worked through everything in one's life. Und dann brauche ich nur einen bestimmten Ton, einen Duft. Then I only require a certain sound or tone or perfume. Oder eine Farbe. Or a color. Diese Person in Verbindung bringen und es ist schlimmer als je zuvor. And that then connects with that person and everything arises again and it becomes worse than it ever was before. Liebe urteilt nicht. Love does not judge. Liebe schaut in den Kreis und sagt, so vielfältig sind sie, die Menschen. Love simply looks into a circle and says, how diverse all the people are. Und wenn sich jemand ganz sonderbar mir gegenüber verhält, weiß ich ganz genau. And if someone behaves in an extraordinary way around or towards me, then I know exactly. Dass ich etwas präsentiere, was er in sich verbergen will. That I am presenting something within me that he or she wishes to hide within himself or herself. Oder dass ich etwas habe, was der andere gerne hätte. Or that I have something that the other person would like to have. In jedem Fall hat es mit der Person was zu tun, die mir gegenübersteht. In any case, it has to do with the one, the person standing directly opposite me. Und ich lächle. And I smile. Es gibt so viele Ebenen und Schichten, sich zu repräsentieren. There are so many levels and ways how one can present oneself. Und solange ich immer noch sage, du, mein Vater, du hast was gemacht. And as long as I continue to say, you, my father, you are the one who has done something. Fange ich wieder an, die Themen mit ihm zu bearbeiten. Then I recommence to work through the different themes that I have connected with him. Wer ist unschuldig und wer ist schuldig? Who is innocent and who is guilty? Es geht im Leben nicht um Schuld oder Unschuld. In life it has nothing to do with the guilt or the innocence. Wenn wir die zwei Wörter schon gebrauchen, dann kann ich sagen. When we already use those two words, then I can say. Jeder ist unschuldig. Everyone is innocent. Und jeder ist schuldig. And everyone is guilty. Und dafür ist besser, wir vergessen diese Wörter. And it is better than that we just simply forget these words.